Tá beagnach duine as gach cúigur in éireann ag maireachtáil faoi bhí Cumas. In aineann an pobl faoi bhí Cumas a bheith chamór sin, tá éire áirithe ar an tír is measas an Eorop ó híomh an líon daoine faoi bhí Cumas atá fostaithe sa locht saothar. Cé chu a bhfuil sé do rinne faoi bhí Cumas a bheith cuairtú oibre in éireann. Agus céir is féidir linne a dhéanam mar thochaíonn seo, chun an 10 fear a thuirt don scír seo den déanra, síl oibre fiúntach a bhaint amach ó péin. I want to work, I want to have a meaningful life, but the entire system is entirely based on a fallacy about what a disabled person is and how a disabled person can work. Because I'm disabled, I have to prove that I can't work. Dóin na bhí se fás níos, cheap muid, béisnach nach chaim fastán ó. I'm just as qualified as anyone else. I'm just as passionate. So when I'm sending out job applications, after a few months when I get nothing, I hit a brick wall. I would never use being blind as an excuse, never. But when it becomes very evident, I can't ignore it. Tá síl dionta go roiní nach bhfuil an bhí Cumas acu. Go choilgan bhfuil mí Cumas acu, tá siad san ggéirbh maireachtáil síl nach bhfuil dionta róbsan. Mar atá tú mar saoránach faoi bhí Cumas in éireann tá fáibe agat.